Kuyo egameni lenkosi Yesu kwakhelwe kwifoundation eyisanti, kwakhelwa kwifoundation eyiyo eyenziwe nyani, which means apha izinto ezithethwayo kukuva nokwenza. Malibonke igama lenkosi. Bakhona abantu abalivayo ilizwi. Xa sesiyiqala nje ndikhumbuze uYesu kuqala utshilo phaa kuverse 21, chapter 7 verse 21, wathi ayisingabo bonke abathi "Nkosi, Nkosi" abaya kungena ebukumkani bamazulu. Malibonke igama lenkosi. Wathi ngabo benza ukuthanda kukaThixo, which means ngabo balivile ilizwi. Singakhona sonke enkonzweni, malibonke igama lenkosi, kushunyayelwe, but kukhona abalivayo baphume balenze, kukhona abalivileyo baphume bangalenzi. Malibonke igama lenkosi. Naw kohlulwa apha abantu ababini: abakhona enkonzweni but abenzayo, abakhona enkonzweni nabengenziyo. Malibonke igama lenkosi. Kuphinde futhi kuvezwe nee-foundations ekwakhelwe kuzo, isisekelo. Alibonke igama lenkosi. That's why umbhali ethi xa ithetha sakhelwe phezu kwesisekelo sabapostolo nabaprofeti. Malibonke igama lenkosi. Now apha kukho into aba lithethiwe ilizwi, kwaze kwaviwa ngabazalwane, baphakama bangqina. Malibonke igama lenkosi. Sometimes ukubone xa kushunyayelwa bade baphakama abanye bathi amen, bave besithi, "Hey, udeep utata." Malibonke igama lenkosi. Utyhila ngoku iinzulu zezulu. Malibonke igama lenkosi. But ingaba lo mntu uyalenza na njengoba kuthethiwe? Malibonke igama lenkosi. Kufana naseklasini, njengoba baphulaphuli bonke abantwana besikolo, ayibeke umisi yonke into, agqiba athi, "Siyavana, class?" Idume yonke iclass, "Yes, miss." Kuthiwa, "Ubusithini emhlabeni?" Ndithi, "Hayi miss, mna ndedwa ndivanga." Malibonke igama lenkosi. Kunjalo naselikholweni. Kuthiwa makwenza into ethile, hathi, "Hayi, bekungatshiwo kum, inabantu bayo le nto." Malibonke igama lenkosi. Ngeli xesha ilizwi maselishunyayelwa, eyona nto ingamandla kukulenza. Alibonke igama lenkosi. Siliphulaphule, silenze, practice what we preach, ukuze sizambona uThixo. Ithi ibhayibhile, kwamnceda ntoni na umuntu athi unokholo kodwa abangenamisebenzi? Praise God. Nakwenza umzekelo ngabantu ababini apha. Omnye wayakha indlu yakhe, alibonke igama lenkosi, elulwalweni. Wathi emveni uba yakhile elulwalweni, zafika imvula, because kumzalwane wonke okholwayo uza kwehlelwa kokubi, ahlelwe kokulungileyo. Asibizelwanga into yoba singahlelwa zizinto ezibuhlungu, kodwa sibizelwe ubukumkani bamazulu, ebomini obungunaphakade, ngoba umbhalo uthi zonke izinto phantsi kwelanga zehlela ilungisa, zehlela nongendawo. Yile nto uPetros athi ningathinqazi izilingo ezifikayo ku kumele sivavanywe, because uba sinovavanywa asinowumazi uThixo, because nyhani ke siba buhlungu izinto esisivavanyayo. Ngenye ixesha sibuye umva, sibuye umva sikomba, "Heyi, hayi le noko Thixo, ngoba ekuthiwa ndiyakholwa bengatshiwo le nto." But uyakhele phi indlu yakho? Because xa kufika izilingo nentshutshiso kumzalwane, kulapho bonakala khona ingaba lo mzalwane uphathe ivangeli ngokwenene nangenyaniso okanye izele izithembiso eze bezixelelwe, kodwa kuzayi kuYesu yonke into izaba right. Alibonke igama lenkosi. Thina kumele sizi-understand ukuthi xa sivavanywa, uThixo uyasithanda. Ufuna ujonga ngenye ixesha uThixo ukhayisa ngathi. Alibonke igama lenkosi. Atsho kutata uJob athi, "Mgqalile nomkhonzi wakho." Alibonke igama lenkosi. Athi yiya phaa kuye, uthi hleze ezi zinto xa uzithathile akulahle, kodwa khawuyomjonga. Alibonke igama lenkosi. So apha kuzonke abantu ababini ngabazalwane. Ivangeli bayakhelephi? Ilizwi bayaliva but abalenzi. Lifika kwabanye ezinhliziyweni lingenzi mehluko. Lifika kwabanenhliziyweni liwenze umohluko. Now masingabi ngabaphulaphuli kuphela kodwa masibangabenzi belizwi. Yeah. Yeah. Alibonke igama lenkosi. Ungathiwa hayi ubani uzawuyenza le nto. No, xa ikuhlabile wena ithombe ikhombe kuwe. Sikhona isizathu sokuba ikhombe kuwe. UThixo uyakwazi unamandla okuyenza le nto. Now lithi iBhayibheli lo ulivayo aze alenze. Alibonke igama lenkosi. Wafanekiswa nendoda eyingqondi. Yayakha indlu yayo. Yathi ogqiba yaphola. Alibonke igama lenkosi. Because ibithembe ifoundation yayo. Our foundation is Jesus. Yeah. Sekufika inkqwithelo. Lithi iBhayibheli zafika inkqwithelo, yafika imilambo yagquma, yonke into yenza kule ndlu, kodwa le ndlu ayawa. Yeah. Yabisamile. Yeah. Alibonke igama lenkosi. Andikhombisa utata uJobe sithi I know my redeemer lives. Kuzo zonke into ezenzekayo. But ndiyamazi umhlawuleli wami ukhona. Futhi uyaphila. Zenzeke zonke izinto bayijonga abantu indlu yakho babona uba yeyi hayi ngoku kule istorm sizayo asozingawi but imi indlu. Am umzalwane bekrobe ngefirst bathi ake simbone kule. Am umzalwane. Ngoba umzalwane uhlelela izwini. Because umzalwane ulivile ilizwi. Besithi noko le bengangajonga somewhere ikhona indawo elungileyo good for umuntu akakame kulo Yesu but umzalwane athi ndiyayazi mna ndiyamazi uYesu wami.